Apar cintong serang arong job card ke klaim arat along pen tangkat kang handun alam ki ke klaim. ASDC Youth Front pen Dipu Club along mai ke depon. Block level village and monitoring committee long term development block atum pen chingwai chingsai amai dong mukak along kang nipon. Fuloni Harmon Club along All Party Hills Leader Conference asong pen joint extended amai kang nipon. Kardong don mali pini karbi daily news ani kang sama berita long peneli thare mono singti pini keceng sia berita arju ponik tha cintong abar serang arong along kiduk det arat atum along pen job card atang karong alidar kache krong atum kachong thandun lakha ke thom cintong abar ke parlo apar cintong serang arong along kiduk arat atum NRGA job card ke claim arat atum along pen rongalidar kache krong sotro sing teron na pen searching senar atum apar cintong AGVB bank along NRGA job card ke claim don abang purong bong tedang bahasa phangcho Dominic rong hang lapen arisang hotum arideng pen inut along pen pharo pho kachong thandun alam ki ke klang rok ajok nintum herang ke dorsing terang kaumri damsi karju pater tok padupon herang ke dorsing terang karju pon a khudrat atum kachathan pon ke passbook nang pidunon job card atangka nang cethap erlo nang tum job card atangka long populo bonta atangka apar cintong AGV bank along endam arnike rong ajo BJP aludar kache krong sotro sing teron lapen searching senar atum abang inut abang pupen tangka pharo pho nang thandun et pusi herang ke thengno than pachini pon labang so puthak ovekimi rat asongja pomate cintong MSC Avijit Kropen sotro sing teron lapen searching senar atum aphan kopia kang sailok ke pipon po mapuse haladak awar arat atum tawar kachong hong from cintong pen dorsing terang report Karbi Daily News Abang sih Karbi Daily News kelang Arab doa pan sampai ada pakar bang fajar lo kiram tang orang itu pan Karbi panjebang lah pulo inut bahani itu kapre kamen endpon pen orang itu passbook pon pen tangka NPS so tangka NP pen orang itu pan klaim abai nong setame aci tim di tim thanandak pulo support hak kiram tang job card anam orang itu klaim deh so job card klaim orang itu kon antong kilong no ne kilong le nang ne tum se chini lo thek ne le tum karju long ateng pen nang karju pini nang ne tum kon an se kilong la job card kiklem anam Dem ke pesa ke lute kare ke tham angke nang thanu no troksi ke long thu ke bang punak ke na ke nang le tum kilong thu bang ke pharnat ke long angke nang than ave hak mang di kiklem wen ni gan phang kiklem mut ke ni thak nang le tum kiklem bang ke lan se long pulo samte hala su tangka ki humnam je hu nang le tum thang chi dun ma Nem thang chi dun hala da ke dun not ko bi se la su tangka nang pinang ji la so farman bi pen ne farman la tu la su parman pul he long ke tu sa ke tharukret thomra thomkep ra sarke kenang ko lai ti bang tharukret pho lai ti lo angke tharukret pho long pen humno no proxy angke proxy long ke tum pru ke na lo ya punang li bangke ne li arjulong la berta ka juteng la pulo nang li mithang chi dun de pin pen si tangka nang olai pidat la pu la support thang nang li passbook yat hai hoi ko san sikilo dun long lo thang ke bang ke pu passbook klang lai an tum na chat pu po an li thang jo lai noi pu ha gyut ke bang lai dat an kan an nei than sta itum pan na deng pile ke phar proxy ai hadi ala su tangka olai nang olai pipo hemang wan pipo pu abang pu kumar la kumar am ni la amen sai sei sai pe papina tapina hala su hala olai long lete chok ma olai de la phi sa la so tangka nang ke than nun ke ku pipe farman la bang nang ni than ik tha pipe farman se la nang than nun tum bang kidam kidu parman kitam ke do farman sri pho la tum rampon de kich peduk kala pulang nu hede la se hala so amni tum thandun lo proxy amen bang nang di sini ma thandun he ai amen la nang ni tum hanji nang ki yapon beng sita pe ya pon ke la tum la strosing lo pandak
kan mung tulan ya apa na bang ke Jakongpo ingkoi rapo arni ASDC Youth Front ahin pen dipu club along erat amai pi kapaman pon. Kedamtang Jakongpo ni phai ingkoi rapo arni analo por phai krihini apor malom pen lumbajong awar arlo dipu club along ASDC Youth Front pen mai padopon si ASDC Youth Front pen puthot kedamtang ASDC a movement ason puthot kachisong pon jiaphan jethan chimumpon. ASDC amai pu premson be pen pherangki athengno nangkapase nipona tengki. Kedamtang aningkan ASDC movement ahut jesong dutsi. 30 department hong kep Karbilong Autonomous Council along Jakong Wando. Lason thot si pini arni ilitum chelang tu pedra put hot. Department hong kep chesong dut pen Jakong chewan thulo nang pusi ASDC Youth Front amai pu premson be pen rat aphan tuneri padapon. ASDC Youth Front pen akemang kilapuson henlo. Kecheng si Prabjin pen Assam University Dipu campus along full pledged donangji. Hiniang deng ASDC pen Central Gov Pharokri sirkebra pho aningkan MOU kacetok alam don Prabjin pen chunangji. Kethom Prabjin pen Difu Gov College along kacharle osomar aparman inghoi pabat nangji. Kli Prabjin pen Karbianglong angkang kedoan ME School High School Provincial pon et nangji. Ho der depin pen India kachari alo along ketok ang Article 244A pachun pon nangji pusi mailong kacetong arat angno lam thening jerenti pini. Kepadopon amailong kacetong dun laki ASDC tiripi maipu Chandra Kanto terang lapen ASDC aphan ki kroy araratum cetong dun renti. Sarlong kitok report KBDL News. Ini bangke education especially education pen ditumla 6 demand charter do education uthak lata niliang than po lapen ke mau putak full implementation pinangi mau putak asabom niliang than po lapta lapen ke la autonomous set article 244A la bangso ka demand bangala ke perennially adai kai ke de tum dolo lalo la sila sonthom apudak la lasi education aputak long bangke nili thanji bangke ili tum kadu bere chini mau 1995 aningkan itum chitoklo la so ka chitok ateng pen itum hala annexure 1 7A long primary education up to higher secondary level wala da ka tokdo alu se simaru no polte itum abord menhang che salamun lo abord menhang che salamun lo polte ili tum gange lada banga syllabus se menhang se islam po lasi syllabus si abord simaru no polte teachers appointment pike tiada conduct ke simple lo ke lasi ili tum teta menhang pen si dakar bengong Autonomous Council pen si itum lada conduct nang pusi itum kaiki da ning jiber menhang si syllabus ta simar po karbinglong si itum si Autonomous Council si lapen ke tet teachers banga ko itum exam conduct po higher secondary long apa thanji aphan la rules system ar pomati la penkela tuman appointment pinang po halalo asi la son transfer kapre do even transport son dulo excise to dulo even GST is also the same apranga sales and tax polo nongo GST yo la son do asi education botak bange lalo number 1 non mat board simarna po mehening jelo la penke full fledged university itum han nai la ta itum SDC dun pense hanglo parliament long taning je duno parliament ekateng nasi itum han dak nang pilo asi arni si Jakong nerkep clean nerkep arni tamel atum 16 angdeng atum foundation dip do polo so ke akya CM Dr. Tulermong hang chak dunlo suri ke thom chiri sugi thom along le pipo pole la bang welcome change karbing long bhalomati ni party lam pupile welcome change welcome development la sombong Dong mukak longkam teron amaro along kethom ablok atum chingrum sip kaching thur asaya moko an mapu aputhak krungting saya mai kedopon Jakongpo ni phaing koi rapor ni lakakri pho muhamaya awar ke parlo dong mukak karletang longkam teron amaro along ke padopon amai long lakha nerke hawar ke hat LSC MLA mate long thom ablok Chairman Dorsing rong hangsi bang somai cepai pupon bang somai long lakha krisir kep dipu MLA bedasing ingleng Karbilang Autonomous Council matum kang buraki ling lapen Billy Mohon Khaglari MSc Kacirong PP lapen Ajit Kumar de atum cetong don bang somai long video bang kethom atum penceng lok blog staff atum ta bang somai long cetong don sip blog pen ke klem pon jasemet PM AYG ahem so
kaseng son pon ateng pen koan si ke claim kita mala pen ketang te koan si ke dolang mapu ar report labang so amai long paklang don lapen koson si ketang telang ahem so atuma phan koson si kapatang pitunang jima pu alam hai hu chingwai chingsai si maing sam jingan pangchun pon nong muka pen munram be report KBDL News Anta mone blog tung diklaim kita malam dia putar blog chairman si kom tapi angpet si kita amsal blog ahin pet si tung video tung langsung apa tung kemsum dan blog awal kebui yang dia mana diklaim dan sudah kami malam dia putar langsung isi pen kelang talit jok cikli liduan kami ketan report langsung asai dengan berarti ini dah nonton upload video untuk cikli meeting ini. Jakong pon ni phai ingkoi rap pho arni pholoni hawar pholoni Harmon Club along APHLC asong atung kangdang mai kidopon. Potomi jakong pon ni phai ingkoi rap pho ni pholoni Harmon Club asai hemalong APHLC asong pen joint extended amai ingipon. Bangso amai pholoni hawar APHLC amai phodoni ram timung chetong don. Lapen ki ong dung APHLC apan ki kroi arat tum chetong don. Mai long ke damtang tarabasa lems along APHLC atum kilik hai pondet aputhak tarabasa lems along komat apan si chairman at pu kipek pon nang jima pu alam the aputhak chingbai chingsai pon si lapu pu alam chingki chethan pon si lam chedon pame medet ajok apithu lem chairman at pu kipek pon ki APHLC arat atum chedon sar abang pu apan si arpu pek ponang jipu kejong pada pona jok rat cedon sar abang pu apansi lem chairman arpu kepek pon bangsa mailong keceparai pon ateng lapen BJP arat cari asong along APHLC pen ke hai dun abang pu abang pi atung sitame ale cu endun dedet si keme pusi lam cethan cimum pada pon lapen non kebang jilang apora court ward commissioner matit town committee pen kilik kepadoji along setame APHLC asong pen kilik kacepati dunji aphan setame cethan cimum pada pon si mesen pen mai atung pon puluni pen mirjang hansela pen langhin pen rahul pram report KBDL News Jasmet pet non kebangji nilitum koson si APHLC asong ke pangtang pon thegima la chingwai ponlo la pente chukadam tang ni phai kre trogar ni tarabasta lemsalong nilitum ke hai bang kho tuma phan karchoponda padopon la pente nilitum non kebangji sitame ward commissioner ang deng tanang le bomlo la sela bang so ward commissioner along tame to chepati dunji along tin ladak kado kawe khuluni angka alo long kebdo la long keblo tame nilitum ward commissioner ra chepati ponji la pente chepati dum along penitum hai pon ye ji pusinitum mening chethepon APHLC song hin pen la pente nilitum tarabasa lem talong kiram tang ni phai kre throgani ni tum chipate ba haidun det bang ke bang ko haidun lo bang kre khom ang bong pen bang ke haidun pen ni tum non ke bangi la tarbasa lem tro ke chari poni chairman ke ni tum bapuram timu mati jongpon la pente adun thwa ba kan ke hakim be fansi deputy chairman ke jongpon lo la pente ni tum no ma ke April ke long lela tema tami tung April long le aprang tami ni tum bang April long elo pasan si ni tum bang ke ning chi pon ben si ni non pupe non pini pe ni tum ke jongpon dak lo Don Marley pini KBDL News ane ng sama beta pang lapon sa kanton ponik lo dome thakme KBDL News lang igbom tame korwang thu